Horas, salam sehat, salam hipas-hipas madirasan nate. Jadi dibuka setikun tahun kima ketong musik imana belajar surat aksara Batak. Video on tabahas majo so dia do cara memakai doho pamyakon manang parpeak ni anak ini surat aksara Batak tuba. Kali ada orang terusan angainan video on terbunga biar perjulu nangido maaf bolotu alongan haurangan atau pasahaton manang patorakon so dia do cara memakai doho parpeak ni anak ini surat aksara Batak tadi. Bolo tungarong ano na hurang lebih amangilang di pabainan di panoraton doho di panorangin na baik boy manon ben hamu di komentar ade. Ali harap bohak pamangilang bolo boy men jolo tonton hamu ngapiluan sampai sini baru maasa boy ben hamu na masukan manang kritik manang suku-suku non baik kamu di komentar ade mangilang. Jadi bolo cara manang sungguh dia memakai manang mamiakon anak ni surat aksara Batak atar songono ma ison ngahu surat ton nyoma sude inani surat nasi 20 siai dohot anak ni surat dison adong 5 mono inani suraton 10 sia ma inani suraton na tersurat di pustaha Batak manang di pustaha laklak baru na 10 huruf nai ima na ditabai di sekitar tahun 1100 lalu 5 ala menghitung perkembangan zaman asabui surat manang aksara Bataki bui di surat ton di sudah bahasa di bahasa Batak di bahasa Indonesia di bahasa Inggris sudah bahasa karena bulu najulu aksara Batak manang surat Batakon hola bui di surat ton di bahasa Batak do ala yang gosonari ala nungai tabai bi akka huruf mbo nyon C F Q J. Jadi gawe boy matong mana tapake law manurat manang na bahasa ahasabing. Oke, jadi na perjolo tertulis mojo contohna di nalaw mamiakon anak ni surat Batakon. Misalnya bolo ta surat to majo di dia songon nataboto D songon on da tabay ma anak ni surat di songon on di ya oma bolo songon mama jaha di dia baru nama ngihu kita coba majo nila mau memake anak ni surat huruf O. Contoh kalimat naropani hohom kata dasarna ha tebuk majo ha neon hohom ha taba huruf anak ni surat O na betu X on ho bolosong non posisi nama jaha hoha tabay majo ma hohama iba dison o hohamo buha hohamo isom matong si diperlu pangulat songon nang ya hudok di video ko sebelum ini songonon jadi gabe majaha oma hohom baru nama inghu tabay majo si contoh kalimat na modom songonon ma tabama anak ni surat oon mo d m ma o jadi bolosong non posisi na guarna majaon modamo di ba mention pangulat gawe majaha modom baru namang hikmuse nyokan nakiningan setiap kata selalu dimulai dohot huruf mati buhado carana bolo dimulai dohot huruf hidup tersongon A O I U E di antara nih anak ni suraton holan u dohot ido na adong ina ni suratna I u dohot I ima molo u songonon ma ina ni suratna molo I songonon HP molo manuraton surat aksara Batak dang bui anak ni surati berdiri sendiri molo imana huruf pertama misalna molo na antaranya dua do mana huruf pertama bodo mana berdiri sendiri ala adong do inani surat na songonon misalnya bolo manuratun indahan kita tinggal mabain songonon indahan indahan imajo bolo kita memakai anak ni surat I al adong do inani surat na songonon jadi songonama cara manusiana molo u pekan adong do tong muse inani surat u songonon molo contoh kalimat naropani
dimulai huruf pertama sian hatai huruf u songono macarana. Contohnya songono ma una. Nah, mulu songono posisina una ipak tapak kemamuse dison huruf anak ni surat engi tawai di jolo naon dison asa omma majaha unang mulu di pudio tabai gabe une songono te nyon unang non nakin idahan modom kohom di dia. Nah, jadi waduh bolu kita memakai manang na hatai misalnya contohnya tamam mojo contohnya malau manuraton eme mungkin telah dibugasan terhata eme ala huruf e songonon di mana itu taba masongonon baru ma ibamison baru eme mulu songonon salah do manuraton eme oma salah. Jadi mulu nasitong manuraton eme ala huruf anak ni surat e doho odang adong ina ni suratna maka ko dibantu manasida doho huruf aon di jolo la manuraton mulu contohna la manuraton eme songono mai mana oma majaha eme. Jadi mulu huruf o pe ibana di awalan mang perjolo di sadahata songoni matong carana misalnya tabai majo contoh katana onan. Jadi onan pakai songonon x kecil jolo dibantu mana do songonon dibantu mana do huruf a songonon oma majaha o na om sonari majaha o nana ale asamate akhiran a manang vokal a di huruf na di belakangon bisa mamusia diperlukan pangolat. Jadi on nungaing berfungsiun holan n namai pakai son ale o dipakai dope na makana o na tambah n onan o na n. Songon ini tong bolo anak ni surat eng sinak ini misalnya tabai majo surat Batak ni guarni cilenon paronan ganjang isi ngai paken non anak ni surat ate paronan ganjang sono mamanson pa on majaha sonari paro ipakke ma anak ni surat on gabe paro na on sonari majaha paro nana habe hitan yang ngapain paro nan sono nakin ipamate ma akhiran ana di enon gawe paronan ga tong masongoni gan akan sunari majaho gana kapitan yang memakai gan mga memakai gawe majaho gan paronan gan ja mau langsung nama baik ja seharusnya tak pikir tabah mention huruf nga kan nga songonon ale ang ngositong na mula mabay jang on holo tinggal iso taba iso mamuse perlu tapakin akin anak ni surat engyon mula yolo taba gabi jadi bolison ale di pudinam matabain asa gabi jang jadi sunari majahaon paronan ganjang songon guarni celenam mai jala parpeak ni anak ni surat ope tergantung tuhita do tergantung nata persiajari do boy do dibain di jolo boy do dibain itonga contohnya maksud tu mabai p adong do nade bajol mabai song no mabai misalnya mabai pu song no dibain ot petong do majaha pu ale bolo song no petong dibain iso dibain itorun do dibain huruf anak ni surat ui tong do majaha on pu. Tapi masuk musengan ada contoh kata nama make anak ni surat tadi. Misalnya tabai majo lama nulisun Roma uli perjolo tabuak ma ima ra songono majaha ra dope tabai matong anak ni surat o nyon gabe ro ma u
Uo kadang pola ikut songono cara memakai na bolo mabain song enakin alana adong do inani surat langsung om mata pakai tu son lama bain uli Roma L baru masuk mamuse anak ni surat I Roma uli. Mungkin ra adong do ulo namar pikir lama bain uli Roma uli misalnya dibahas songonon L baru songonon. Memang pon alisala do anggo manurat tonon. Molo songonon manurat toli ikos songonon do asana sitong. Tabay mo siya contoh nama itu ke ulos. Molo misalnya ta surat majo ulos ala adong do ina ni surat langsung ma di suraton di suraton baru songonon majahon ula iba muse es majahon sonari ulasa maison ulos majahon sonari ulaso hapitan yang ngabain ulos do baru tapak ke mamuse tong dison pangulat gabe majahon sonari ulos. Jadi tabay mamuse contoh na asing ati misalnya bolo manuraton ras songono mati hatop manuraton honas misalnya manuraton hirim HIRMI pangolat umma majaha hirim. Nah jadi boleh ning coret temu contohna lau manuraton opung songono macarana parjolo majo dibain huruf A di jolo baru ma baru o molo sonari songono posisinya majahon among ale hola dia dison pangolat gabe om pi pu tambah ma anak ni surat engnyon digijang ni huruf uon manang di POP bocong dibain gabe majahon opung boru manangna opung doli. Ini maju anang-anang bawa kadong selanjutnya video nabung tupa-tupa juga sepikion ini dinarapat belajar kita so video cara memakai doh partai anak ni surat aksara batak tuba. Kamu tunggu channel nanti ini channel penanggalan klik kamu subscribe dot aktifkan kamu tanda lonceng merah asal tetap tinggal saudari nama nyala makin video so sekarang itu kita halak batak oleh yang mengenang pasti pada video nama